Tɛn dee kɛ laws te ya lar kɛ zaman mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ti laws tɔ̱tɔ̱ kɛ laws. Te ya rialikä strategy te ya rialikä ɛ Ja̱ŋ Council of Elders. Ɛn laws tɔ̱tɔ̱ every day kuanɛ kɛ ignore. Lar kɛ kɛn ciɛŋ lakin kuanɛ kɛ ignore ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. And then every day la tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r bɛ rɔɔdɛ rialikä bi kɔn bɛ kään ɛ ɣöö yɛn ɛ nɛn ɛn i̱ tuɔɔk. Cäŋ ɛ ya Riek Gai Kok ya kuany. Ya kuany kä Jɔŋley. After 2 days ya Jɔŋley bä. Ɛ te di, nakä kɔn kä Nasir, nakä kɔn kä Ulaŋ, nakä kɔn kä Loŋcuk. Ɛ walɛ, ya Kɔŋ Cuɔl mɔmɔ Gathdhuaar, ya kuany. Ku thiec ben ɛnɛ. A kuɛ la ɣöö mɔ kuany kɛnɛ Kɔŋ Cuɔl ɣöö ba Nuääri ti ya nä kä ti ŋot nakɛ ba kɛ na terɛ Kɔŋ Cuɔl. Mɔ na wä thiec ba jiɛ käŋ governor ɛ Nuäär. Mi nɔŋ ɛ ɣöö nɛ. Ya, mɛ ya Akobo ya bä. I̱ governor Akobo kä wun Nuäärä kä thimɛ yɛ lar. Kä ŋa lɔcɛ bɛ yɛ nɛ. Kodi ba kɔn use. Larkɛ ɛn politics kä ŋa, ɛn politics ɔ ŋa̱r kɛ nɛy ti kɔŋ tɔ. Is it that Nuääri a kɔn dhalɛ politics? Kɛ politics ɛŋu? What is politics actually kä kɔn Nuääri? Kä kɔn Nuääri politics ɛŋu? Kä mi ya kɔn dhalɛ politics, then lanɛ kɔn ya kɔn dhalɛ politics. Män ti li̱w. Gaat ti li̱w. Nɛy ti jiäk kɛ riɛk ɛmɛ kɛɛliw. Kɛ män kɛnɛ gaat. Nɛy ti jiäk kɛ riɛk ɛmɛ kɛɛliw. Kɛ män kɛnɛ gaat. Kä politician ni, a politician kɛɛliw la kuɛ many, kuɛ bom, kuɛ yɛ plan. Ɛ ɣöö ŋa mi ben nä, yäŋ a gaat kɛ yikɛ diɛɛr thi̱n. Ɔ many nɔmɔ, ɔ bom mɔ yɛ plan guamɔ. Ɔ ni bɛ wä jɛc a gaat kɛ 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 ŋa. They don't care. They don't care about their children. Yikɛ diɛɛr kɛ gaatkiɛn. Diɛɛr kɛ kɛ pua̱nykiɛn bäth. Kä ŋa guey ɛ ben ɛlɔ̱ŋ. Kɛ 2013 mëë nakɛ Nuääri kɛ 2013. Ram ɛ mäi, ram ɛ käp mäi. Ɛ James Oth Mai. Ram ɛ käp mäi kɛ 2013. Ɛ James Oth Mai. Ɛn te di bokɛ Nasir, nakɛ Nasir, jɛn ɔn ya ga Nasir kuany thi̱n. So that bɛ la kɔn Nuääri kɔn rɔ̱dan, ɛn ti nanɛ rɔ̱dan. Jɛn ɔn Nuääri ti ŋuan bikɛ jiɛ rual ni kɛn kä Clubhouse, da̱a̱ kɛn rɔ̱diɛn kä Clubhouse. Instead, dee ti kɛ Nuääri ti tɔ lawyer ni. Kɛ molanɛ ni Nuääri diaal, lawyer ni Nuääri diaal ka̱a̱nikä from 2013 nakɛ na. Kä yɛn ɛ kɔn ɛ ya wee tɛkɛ Nuääri ti tɔ lawyer ni te i̱ wä duël gɔ̱rä te ya lawyer gɔ̱rä kɛn. Yɛn ɛ nikä yɛ lawyer ni Nuääri. Mɔ ba na näk kɛ 2013. Ba na näk kɛ 2016. Ba gaat bɛ waŋ na 2025. Mäni män. Ka̱a̱nikä. Lawyer ni yɛn ɛ nikä. Kɛ lo̱o̱dun gɔ̱rɛ bia wä lo̱o̱n ɛ ŋa̱a̱ni. Ɛ lo̱o̱th ti kuɛ gɔ̱r. Ɛ ŋa̱a̱ni ti bia wä lu, ti bia cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn wä ka̱m raar. Kɛ ŋa̱a̱ni mi yɛ kɔn Nuääri ti na̱k kä ti. Gua̱a̱ kunyä walɛ. Gua̱a̱ kunyä walɛ. Nɛy diaal ti ruac. Ɛ ko̱r kɛn diaal ni a ŋo̱o̱kɛn. Ya wä bä guɔ̱ɔ̱r piny ɛ kuääriɛn ni Bol Mel. Mi ko̱r declare ni cäŋɛ. Yɛ Uganda ni nööŋ bɛ bä nööŋ ɛ Nuääri. Kä jiön a lɛl ni dhɔr ala duŋ ŋa̱rä. Kä jɛn in no̱ŋ Uganda ni. Thiecdanɛ, who are Ugandans? Troops coming. What are they coming to do kä South Sudan? What are they, peacekeepers? Kä Juba. Uganda ni ti kɔn ya no̱ŋ. Are they peacekeepers? If you are going through my page, you have seen there was a song, Take a Deed. Ya kirɛ Ugandan soldiers. Ma liŋi Kiswahili, biɛ liŋ a thuɔ. Ɛ ɣöö they are a ti lar kɛ kɛn kɛ te ituɔk kɛ 2013, kɛ te ituɔk kɛ 2016. A ti mëë yɔkɔ lar. Ɔ yo ja̱a̱ŋ lɔ jiɛn tɛɛth. Kɔmanda ni mëë ya kɛ ja̱ mëë i̱ mac rom. Yokɛ wä duth kɛ Domolo. Domolo näk ɛ näk kɛ nana. Ɛn ilotdɛ. Kä kɔn nyi Nuäärä. Kɛ wuni Nuäärä. Kɛ mä Nuäärä, kualɛ wek, kua dɔŋ Nuäärä mathin, kɛ dɔŋ Nuäärä. Kä kɔ yɛ ŋa̱cä ɣöö ɛ ba ku car pii. Carɛ yɔ̱ŋ na rɛy dueli. Ko mä waŋ gat mä tɔt. Mä waŋ cieŋ mä te ni̱n. Kä jiɔkɛ na ya wee. Nyɔkɛ na threat. Bɛyɛ. Jɛn bɛyɛ. Ka ŋa̱c Nuɔ̱ɔ̱ri liŋkɛ. Ji̱th ɛmɛ, ji̱th, ji̱th. Ɛn ji̱thkun tekɛ ɣöö ŋäc ikɛ diɛɛr rɛci. Kä mi ikɛ diɛɛr dee kɛ la, dee kɛ naŋ duel wal, dee kɛ la. Dee kɛ liŋ. Ji̱th. Kä mi ya liŋ, ya fälɛ kɛn kä denɛ kɛ tem ɛn ji̱th kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Denɛ ji̱th kɔn, denɛ kɛ tem, denɛ kɛ yä. Denɛ kɛ di̱i̱r ɛn gua̱a̱th ti̱ti̱. Denɛ kän ɛn ɛ dee liŋ, denɛ la mi̱eŋ, denɛ guiy kɛ nyin kɔn. Kɛ ɣöö ji̱th, yɛn ɛ latdɛ päl. Thok tëëta. Lakin nyin kulɛ ruac ni nyin ɛlɔ̱ŋ. Nyin ran ɛ kɛn ti ruac ni kɛn nyin kɔn ɛ kɛn ti kɛ ɣöö mir kɔn. Ɛn kɛn ti kulɛ ruac ni kɛn ɛn thok gaan ɛn te diɛ la mir kä kɔn. Kä nɛy ti wi̱i̱ kɛ mir kɛ mään. Ŋän dee wee tɛkɛ kɛl ma ya bi pal wä. Kɛ ɣöö ɛn raan ma yɛ cuɔ̱ŋdɛ lar ba kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Tɛkɛ riet te yɛ nhɔ. Kä mama Rebecca ɛn walɛ. Yɛ wee nɛ. Yɛ wee yɛn diaal ɛn raan nyin lo̱cnikun. Nyin lo̱cnikun ti la ti rɛy lo̱cnikun. La gɔ̱rä ni duɔ̱ɔ̱p ma bi ben kɛ yɛ bia kä bɛ ti kɛ riɛk ma bia no̱o̱ŋ ni kä raar. Yɛ wee riɛk liam a jur yɔ yɛ käm ni ri kur raar ti la ti rɛy lɔaacdun bia kä bɛ exaggerate. A bia kä bɛ lar ɛ kɛ ɣöö i̱ ma jur li̱w kɛ liam a jur. Nyin lo̱cnikun ti ti thi̱n yuɔrɛ kɛ no̱o̱ŋ ma bia kä bɛ lar ɛ wänɛ. Ɛ riɛr mi a lar ɛ mama Rebecca nɔ. Juɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn diaal ɛ nyin lo̱cnikun. A yɔrɛ kɛ no̱o̱ŋ raar, yɔrɛ kɛ la no̱o̱ŋ raar. Kɛ duɔ̱p te yɛn ti. Yɛ rɔ nyɔk wee nɛ. Yɛ wee Nuɔr la jɛn ɛ di. Yɛ wee Nuɔr la jɛn ɛ Kuoth ɛ Jesus ɛ mel rɔɔdu wuɔcin, guɛny rɔɔdu gɔr bä ruac kɛ guur. Yɛ wee Nuɔr ɛ la jɛn ɛ di. Jesus ɛ mel rɔɔdu guɛny ŋän gɔr bä ruac kɛ guur. Ɛ la wee Nuɔr inɔ. Ɛ riɛr mi rɛwdɛ mi ya lar mama Rebecca. Riɛr in diɔ̱k yɛn. Yɛ wee nɛ ɛn White Army mɔ na̱kɛ mɔ. Ɛn jiɛc in buɔ̱ɔ̱r mɔ na̱kɛ mɔ. I̱ jiɛc mɔ jiɛc mɔ na wal. Yɛ wee di ɛn jiɛc mi pay ca. Ɛ ca ɛ jɛn kɛ gaat do̱o̱da ɛn tɔ. Ɛ jɛn kɛn kɛ gaat do̱o̱da kɛ our grandchildren ɛn tɔ na tɔ. Yɛ rɔ nyɔk wee di kɛ män ɛn tɔ na tɔ. Tɔtɔ kɛ riet te ya lar ŋa. Ɛ ram mɔ ciek. Kɛ riɛk Junub Sudan kɛɛliw rɛy palä mi ɛ guic kɛɛliw. Ɛ mama Rebecca jɛ ruaadɛ ni ji̱ riɛkdɛ kɛ nyuri nyurɛ jɛ ruaadɛ. Yɛ nyurɛ kɛ guey wi̱i̱ jɛ yɛ nyur ɛ la mandamä. Mä tekɛ jiath lɔaac mä thuɔ̱k kɛ gaatkɛ. Kä ŋa bä wenɛ. Kɔn mëë lɛn ɛ carɛn. Aŋu banɛ rɔ̱dan thuk kɔn rɔ̱dan mëë lɛn rɔ̱dan lɛ thiecɛn. Mëë lɛn rɔ̱dan thiec kɔn. Thiec nɛ rɔ̱dan. Ji̱n ciek nuɔ̱ɔ̱rä mɔ thiec rɔɔdu. Ɛ rɛw nuɔ̱ɔ̱rä tuɔɔk wi̱ni. Ji̱n nya nuɔ̱ɔ̱rä mɔ thiec rɔɔdu kä bä rɔɔdä thiec. Riɛkdan bɛ wi̱ni. Kä ba ɣɛludi. Ɛn te ni mɛ tanɛ ruacɛ thilɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Mi nyuur. Kɔ tanɛ kɛ PhD ti ŋuan, PhD ni kɔn ya kɛ luäŋ tekɛ piny ba. PhD ni kɔn. Tekɛ piny ba ŋɛn PhD ni kɔn. Lakin kä ŋä, PhD ni kɔn ba kɛ pi̱c kɛ ŋu. Ba kɛ pi̱c ni bɛl kɛ ba kɛ ɔl ni bɛl. Dɛl la thik PhD ni da̱ŋ rɛw te dee la useful. Ti dee kɛ nyuur kä dee guicɛ kɛn a riɛkdan tɛ wi̱ni dee strategy mä mɔ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Mä bi loc kɛ nuɔ̱ɔ̱r gɔɔyä mä dee lɛ la̱t kɛn. Ɛn a bia thin nhiam a run yɛ a run bi guic bia nɛnɛ walɛ. Ti ti diaal ti tuɔɔk ti kɛ te yan ɛ nɛn ni ben. Kɛ te yan ɛ lar. Gua̱a̱ nyuuri cayni. Kɛ te yan ɛ lar rɛy luaak kuthni. Kɛ te yan ɛ lar gua̱a̱ mɔŋä ti la muaŋ ni thi̱n yan ɛ kɛ lar ɣöö ti̱ti̱ bikɛ ben. Kä bikɛ tuɔɔk kä tuɔɔk kɛn ɛ gua̱a̱thkiɛn ɣöö kɛn ɛ bikɛ ben. Ɛŋu mi do̱r ma duŋ di̱i̱t? Do̱r ma bumbum. Yɛn te di nyin Junub Sudan ya jiac cuɔ̱ŋ a ko̱o̱t ya nuɔ̱ɔ̱ri nä. Ni ciaŋ thil kamɛl jiac cuɔ̱ŋ ya nyam nyam ni ya kɛ nä, lakin kamɛl jiac cuɔ̱ŋ ya jiac cuɔ̱ŋ te di kɔ ya nuɔ̱ɔ̱ri nä. Lakin kɛ nuɔ̱ɔ̱ri puɔ̱nykiɛn riɛkdiɛn kɛ ŋa̱a̱ni riɛkdan a kɔn yɛn nɛy ti kɔŋ. Riɛk nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ŋän nuɔ̱ɔ̱rä, riɛk nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä, riɛk nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ŋän kɔn ɛ ji̱n. Ɛn riɛk nuɔ̱ɔ̱rä mi naŋ gua̱a̱k wä dɔ̱ŋ. Kɛ lo̱n ɛ thuɔ̱. Ɛ ŋu yɛ ŋu kɔn lɛl, ŋu yɛ ŋu kɔn lɛl. Tëk ram la wa yi̱ raan yɛ pi̱i̱ŋ keni. Kɛ i̱ ti kɔn la ŋa ti la wa kueth rɛ yiër ba ŋam la wa raan yɛ rɛ pi̱i̱ŋ keni. Kɔn kei mɛ ya kɛ ŋam pi̱wkiɛn ti mɛ lar kɛnɛ kɛ. Raan tɛkɛ cäŋdɛ. Ti raan kɛ luɔt. Yanɛ ti kurdan dhiecnä yanɛ biɛt. Yanɛ muɔcnä wi̱i̱ thi ram mi ruac thi mi kɛkɛ kɛ ciötdɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱rin ti kɔn. Amän waŋ kä ŋuɔr waŋ kɛkɛ. Kä ŋuɔr ɛ tɛnɛ bitdä. Kɔn män kɔakɛ luäŋ na wiee kɛ thok gak kɛnɛ mer kɔ kɛ ruac ni na thok gaan. Kɛ 2022, kɛ 2023, kɛ 2024, la bakɛ bä yɛ January, kueny ni rɔ̱dan kuäär. Ma bi la kuäär community nuɔ̱ɔ̱ri. Ma bi rɛw nuɔ̱ɔ̱rä bɛ la liɛɛyɛ ma tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r ma ya näk guɔthɔ kɛ tɛk nuɔ̱ɔ̱r ma ya lɛlɛ jiɛ guɔthɔ bɛ jiɛn bɛ na wä jiɔ nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä. Ɛŋu lɛlɛ kɛnɛ. Ey. Nyalɛl nhɔɔnä rual kä social media. Duŋ tamɛ kuäär mi yɛn ɛ kuany ɛ nɛ kɛ 2024. Ɛ walɛ ɛn kuäärä dee thiey. Ɛn kuäärä, kuäär community mɔ dee thiey, dee wee nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛɛkä. Ŋän kuäär yɛn. Mɛ ŋu mɛ nak kɛ nɛkɛ dee wee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee ruac dee liŋ. Lakin ɛn te di ɛ bi nɛy te wä wen yɛ mɛ yi fan a tɛkɛ nɛy te wä kä Mazarat fan. Yɛ wä nikä thil kɛ loc kɛ wä nuɔ̱ɔ̱r thilɛ loc. Loc mi yian kɛ yɛ thin thilɛ loc ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Thil kɔn loc. Kap nɛ warɛgani kɛ ter kɔn. Yɛ gɔ̱a̱r takɛ master degree, takɛ PhD, takɛ bachelor, takɛ diploma. Ɛŋä doctor. Ɛŋä mɔlani. Ɛn jɛ liɛ lianɛ rɔ̱dan ɛnɔ, lianɛ rɔ̱dan. Takɛ mɛ, takɛ mɛ, takɛ mɛ. Lakin nyu ɛŋu mɛ lärɛ na, ɛŋu mɛ läri nɛɛku ɛnɔ tëë ji̱ mɔ, ɛŋu läri nɛɛku ji̱n? Ɛŋu läri nɛ jɛ? Ɛn PhD tëë ji̱ mɔ, mɔ i̱ gɔr nɔ ji̱ lawyer mɔ, läri ɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋu ka nuɔ̱ɔ̱ri tɔn thuɔ̱kɛ? Ɛŋu thilɛ lɛ case mɛ inɛ lɛth? Kɛ duŋ 2013. Ɛ mɔ tekɛ, mɔ nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kɛ lawyer ni kɛ thuɔ̱. Mɔ tekɛ kɛ lawyer ni te i̱ gɔ̱a̱r thuɔ̱. Case duŋ 2013. Ɛ walɛ dee lan ɛ ɣöö dee kum ni ji̱ kɛ. Ɛ walɛ dee kum ni ji̱ kɛ, sɔri a ji̱ kɛ kum bä kɛ run tëë wee. Lakin ɛ liɛpnɛ ba photo ni diaal, information ni diaal ba kä shows kä social media, yɛn ɛ mi ya kä shows. Mi wä go̱o̱r ɛn te di ɛ ya wee nɛy te ya näk kɛ 2013. Thilɛ picture, thilɛ sur ni te bi jiɛ. Thilɛ kɛ ya kä shows. Yio̱o̱kun kuakɛ lɛ ŋa̱r ni ŋa̱ŋa̱r dee bä nä kɛ kuaku. Kuaku ti a kam ji̱ dhɔru ɛ bi cam. Dee kä bä näk ni ji̱. Dee inä kɛ kuaku. Kundu mɛ ya kam ji̱ Kuoth ya i̱ dapä, ya i̱ jɔnɛ, ya i̱ dapä. Thandu jɛ nɛn kuäni mi cam. Ya i̱ moc kɛ liɛɛth, ya i̱ moc kɛ piny. Duel lo la thi̱n ba bä näk ni ji̱. Ba kuän bä woc ji̱n wurɛ, ba kuän bä woc thok gaan cäkdu kɛnɛ nyieeku kɛnɛ gaatku. Ba bä kam ram mi dɔ̱ŋ bi te nyuurä. Kɛ kɔn dee ini nɛ guɛy kɔmɛ ay wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyal duɔ̱ɔ̱c mac. Yeah. Kä very soon ay, very soon. Bä diɛ bä te nyir te bi shopping guɛy ma guɛy yɛn. Kä yakɔ bi nɔn thin. Very soon ba yɛ päräkä. Ko ciek la duɔ̱ɔ̱c mac. Ɛ man dapä fɛ ko dapä na. Lakin yɛ kɔn wi̱i̱ wi̱i̱ kɛ män yɛ ŋän nya lɔcɛ yɛ yië. Thin kɛ wä riɛw ni ɛ kɛ thaarɛ wä kodi yɛ ŋa̱c kɛ dɔŋ thil la bä ɔ ba na bä bo̱o̱k kɛ thaar 3 ka yɛ ŋa̱c. Mi yɛ kir kɛ thaar 4. Lɔcɛ yɛ jiɛ. Duŋ ta̱a̱ thayar. Duŋ ta̱a̱ kɛ thayar kan mɔmɔ thayarä. Cɔr yɛ kɔn. Lakin ta̱a̱ lätdä kɔ bä kɔn bä cop piny. Bä cop piny. Very soon. Bä cop piny. Bä cop piny kɔn ɛmɛ. Yɛ mɔ ba lar rɛy dueli kä yɛ mɔ ba lar rɛy social media. Ay ko mɔ kɔn män mɔ ruac ni kɔn. Kanɛ nɛ lo. Kanɛ nɛ lo. O bi ran mac duec yɛ zaman mi di̱t naŋ. Yɛ zaman mi di̱t yɛ naŋ. Kɔnɛ mɛ yɛ ruac bäl. Ba yɛ nä ba yɛ wä kuny raan bi kɔn bä nä ɔ näk ɛ nyɔmä mɔ raandan. Ŋa̱c ɛ duee AK-47 ŋän. Ya nɛnɛ nɛy te takɔ kɛ lɛrä. AK-47 ŋa̱c ɛ duee dɛ. Yo nyuɔ̱th na yo nɛn. Kän 2025. Ai. Män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dua̱c kɛ mäc ɛ kɛn. Kä ba dhɔr ba liberate, män ti ŋuan ya dhɔr ya liberate ɛ kɛn. Nɛmɛ social media ba gä. Yɛ thia̱a̱ bä ruac gä kä social media. Very soon bä yɛ pärä kä. Ŋa̱cɛ yɛ ta̱a̱ jäl. So ba bä jiönä yɛnɛ. Ŋäcä tëë ji̱ mɔ kula lawyer. Kɛ ni warɛgadu. Kɛ ni knowledge in tekɛ ji̱ lɛ ni wiandu. 'Cause nɛy ti kɔn ya nä. Ai yɛn lawyer ni kɔ diaal ya kɛ pal yɛ. Dɔktori kɔ diaal car nɛ kɛ ɣöö. Ɛ wal ti ŋa̱nikiɛn kɔn te thilɛ wal ti ŋuan ti banɛ luäŋ ɛ ko̱ ai. Lakin tëëkɛ wal ti tɔ jiɛn, tɔ jiɛn. Te tëëkɛ naakɛn. Yɛ män niɛmni nim a jɔakɛ. Kum niɛm ɛ wäl mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛ ko̱rkɛ ba kɛ naŋ wian in ti gari ti kɛ thi̱n. Ba kɛ la thalkɛ mec ran tekɛ juey mec puɔ̱nydɛ dee te bɛ te malaria. Ai. Ba kɛ thɔl ba kɛ la maskɛ bi puɔ̱ny na bi liawdɛ bɛ dhal. Mi luäŋ in a ruac. Wianɛ ti thi̱n ɔ jiɛc ni wär wianɛ ti thi̱n ɔ. Wär wä lär yɛ ram ɔ thiec ji̱ mɔ ɣöö ŋä na̱k kɛ ŋä na̱k kɛ nɛɛkä. Ɛn ni mɔ dee luäŋ ɛ lät ni mɔ as long tëk i̱ kä luäŋ i̱ ruac kä neni kä li̱ŋi. Ɛ walɛ ji̱th kɔl mi tekɛ te ti thi̱n. Wuɔ̱cnɛ kɛ mi lɛ kɛ nyɔk leben kä yuɔ̱th nɛ gua̱a̱mɛ kɛnɛ kɛn banɛ liŋ kä banɛ car. Kä banɛ kuëë lɔɔcdan. Lɛlɛ lɛ ti kɛn tɛ̈ɛ̈. Tɛ̈ɛ̈ tanɛ kɛn tɛ̈ɛ̈ kɔn. Tanɛ kɛn tɛ̈ɛ̈. Lɛlɛ ti duŋ tɔ̱wä rɛydan ɛn. Kɔn te di thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi nääk kɔn gɛr kɔn rɔ̱dan. Thilɛ. Kɛ kɔn rɔ̱dan. Ya kɔn dhalɛ politics ma ya kɔn dhalɛ politics kalas pal nɛ politics banɛ mi dɔ̱ŋ lɛ ca. Dee jiönä dee mari diaal ti ti piny. Ti ti läätdä. Kuoth Nhial mi la Kuoth Nuäärä mi ti kɛɛl ɛ gaat maar. Ɛ thuɔ̱k yɛn ɛ ku tëë riɛr mɛ ya ku thul lar nɔŋ gɔaa ya wee di. Ya wee cap tɔ̱tɔ̱ tɔ cɔal i̱ jiɛc i̱ burɔ ya lar mama Rebecca cap tɔ̱tɔ̱ cɔal i̱ jiɛc i̱ burɔ. I̱ kɛ nɛy te nä wal. Kɛ gaat do̱o̱da yɛ wee kɛ our grandchildren yɛ lar. So yɛ ku thuny jɔɔy already tëëkɛ nɛy te ɣɔaarkɛ yɛ. Te ɣɔaarkɛ riɛ tëëkɛ nɛy te wi̱i̱ kɛl kɛ kɔn. Ɛ rier rɔ jɛ ruaadɛ ɛ rier mi nyuuth jɛ nä gɔaa thuɔ̱k nɛ nɛy ti wa kɔn ɛ kɔn ɛ kɔn malicious yɛ kɔn malicious. No. Ɛ rier mi yɔn ɔ gaayɛ ni ya lar. Kɔkɛ tiɛth kɛ yɛn tiɛth yɛn nɛy ti kɔn duac kɛ mac. Thilɛ ram mi in ko̱r mi dee wee yi buɔ̱m mi yi wä nikä. Kɛ ɛn ni ram mi liak rɔɔdɛ kɛ yɛ ɛn ni ram mi liak rɔɔdɛ kɛ gaat Nuäärä ti kɔn tiani ti kɔn tiɛth ti kɔn. Mɔ tekɛ duel walɔ tɛth lɔcna. Yin a dual kɛ nɛndiɛn. Dual na kɛ nɛndiɛn. Kɛ ji̱ ram mi waŋ ram mi tekɛ riɛm. Mi yi cak ji̱n kä ram mi cak jɛ tɛɛnikä. Duŋ Nuääri la li̱ŋ kɛ walɛ liɛmɛ yɛ walɛ. Mɔ wi̱i̱ wä tɔ̱ɔ̱c kɔl i̱ kumɔ ma ram mi luɔ̱ŋ i̱ tɔ̱ɔ̱c. Mi nɛ car ɛn ɛ Nuäär jɛn puɔ̱nydɛ ŋu bä lotdɛ. Mi lɛ nyɔ liŋ lɛɛrin. Ɛ Nuäär ɛ ŋa calɛ. Nuäär mi yiɛth ni British kɛ with. Ni rɛy thayɛr yɛ thayarɛ kam piny. Ɛ Nuäär ɛ dan kɛ Nuäär ɛ ŋut ɛ tɛ thikä. Jiök kɛ kɔc a wee a ti yia dee ruac tɛkɛ mal mal. Ba ŋä kuɔny nikä ya ŋä bi kuɔny rɛy nuɔrä. Dee ŋä kuɔny kä 16 counties anywhere dee ŋä kuɔny thin kɛ ŋä nya nuɔrä dee ŋä kuɔny anywhere. As long a mun nuɔrä. Lakin ya ŋä bi kuɔny mun mi dɔŋ. Mä nööŋ ŋä. Mä nööŋ ciek nuɔrä. Mä nööŋ gat nuɔrä. Mä nööŋ dɔaŋ nuɔrä. Yɛ ŋänä tëkɛ ni kɛ ŋä ruaadä. Tëkɛ ni kɛ ji̱ ruaadu. Kä ba kɔn kuɔny ni kɛ dhɔran mä wa wä naŋ ba lar di kɛ cal. Kä ni ai diaal ti lar kɛ kɛ ni a wee ai. Yes. Nuɔr yɛn duŋarä, it's not easy to be a Nuer. Oh, ji̱n bi la Nuɔr yɛ easy. Yɛ mä thia̱k ɛ ba i̱ cɔl ɛ ji̱ Nuɔr. Yɛ mä thia̱k. Tɛ uruf ni dan di ɔ ji̱ Nuɔr tɛ ŋuan. NUER. Ŋuan bäth. Ɛ Nuɔr ɛ wä cɔal ɛ ji̱ Nuɔr tɛ uruf ni da̱ŋ ŋuan. Ɛ Nuɔr. Kä mɔ tɛ uruf ni da̱ŋ ŋuan ɛ kä cɔal kɛ kɔn ɛ nyɔk ɛ Nuɔr kä ŋuan. Mi yɛn la car ɛ kɛ ɛn ciöt ti̱ti̱ ya car la car yɛ jɛn Nuɔr jɛn puɔ̱nydɛ ŋa. Yimel car. Banɛ wee Nuɔr kä ŋuan mä wi̱i̱ wee Nuɔr ɛ Nuɔr mä wi̱i̱ nyɔk guɛy ɛ nyɔk uruf ni kɛ. Kɛ ŋuan. Kɛ ŋuan ɛ uruf ni Nuɔrä. Kä mä wi̱i̱ wee guɛy Nuɔr yɛ lar yɛ cäŋ ɛ Nuɔr ɛ strong foundation. Ɛ Nuɔr jɛn puɔ̱nydɛ. Lundɛ security. Lundɛ strong foundation. Yɔrɛ cäŋ ɛ ŋuan. Mi ti kɛ uruf ni da̱ŋ ŋuan ti a cɔl ni Nuɔr. Kä mi lot ɔ Nuɔr kä ŋuan. Yuɔ käp ni Nathir ɛ ŋuan ti̱ti̱ tɛkɛ luɔr. Rɛy Nuɔrä. Ɛ ɣöö ya cɔl ɛ ŋuan yɛ ŋuan baŋ baŋä. Yɛ ŋuan yɛ ŋuan lɔrä baŋ. Kɛ ŋuan te ti kɛ luɔr. Ni kä nɛy te cakɛ yɛ. Tɛkɛ luɔr kɛ kɛ. Bä yɛn ɛ luɔr dɛ bä kui̱c kɔn tɛkɛ luɔr kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. La gɔaa banɛ research ɛ Nuɔr ɛ ŋa banɛ ŋa̱c jɛn ji̱n ɛ ji̱n ŋa biɛ ŋa̱c mɛ jal ɛmɛ. Ɛŋu mɛ luɔtdä? Ɛŋu mɛ luɔt kɛ ciötdä? Yɛ ŋän cɔal ŋä Nyalel. Ɛŋu mɛ luɔt kɛ Lel? Mä wee guiy ɛ biɛ jiɛ Lel ɛŋu? Ai. Ɛ Lel ila ti kɛ tu. Lel mɛ a jɔp la jakɛ ɛŋu? La jakɛ na thir däl wa. Ɛn Lel puɔ̱nydɛ. La jakɛ na thir däl wa. So bä rɔɔdɛ guic ɔ. Then ɛn ɛmɛ nyɛn luɔt kɛ ciötdä ɛ kä ŋän ɛŋu mɛ la rä. Mɛ cɔal ji̱ Riek bi rɔɔdu thiec. Ɛn Riek ɛŋu mɛ lotdɛ? Nyapini ɛŋu mɛ lotdɛ? Ciöt tɔ̱tɔ̱ diaal bi rɔɔdu thiec ciötdu ɛŋu mɛ lotdɛ ji̱n? Kä ɛŋu mɛ bi lɛ rä Nuɔri? Yɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Lakin tɛkɛ riet ti go̱o̱rɛ bia naŋ raar. Riet ri rɛwdɛ ɣöönɛ carɛ nyɔ ɛ Nuɔr jɛn ɛ puɔ̱nydɛ ŋu mɛ lɛ nyɔ go̱o̱rin mɛ lɛ researching. Ɛ Nuɔr ɛ ŋa kä tuɔɔk wi̱ni. Mi nhiam mi rɛwdɛ. Ji̱th kɔn mɛ yikɛ li̱k nä wän. Mɛ lɛ kɛ la̱a̱n. Wanɛ duel wal ɛ kɛ rial kɛ kä. Mä pali mä i̱ ji̱thku li̱ŋ. Pali bi ji̱thku ba rɔ̱diɛn lɛp. Bi li̱ŋ. Bi ŋi̱th. Mä tɛkɛ te kɔŋ ti la mi lɛ carin ɛ ɣöö ŋi̱th jɛn puɔ̱nydɛ ŋu mɛ lotdɛ kɛ ji̱ ŋä ŋu mɛ lɛ rɛ ji̱. Ɛ ŋi̱th jɛn puɔ̱nydɛ ŋu mɛ bɛ lɛ rɛ ji̱. Bi rɔɔdu nyɔɔ car nhiamdu. Dhiɛ guic ɛn gaat ti ti nhiamdu kɛnɛ nyir ti ti nhiamdu kɛ män ti ti nhiamdu kɛ gaat ti kɛ ŋuɛni ti ti nhiamdu kɛ dɔŋ ti ti nhiamdu kɛ ŋaani kä ji̱. Kä ŋut kɛn a li̱w ba i̱ kɛk kɛ ŋu? Ŋut kɛn a li̱w ba i̱ kɛk kɛ ŋu? Kä ɣöö banɛ thuu ɣöö ba Nuɔr la kuany kɛ bi Nuɔri bä nä banɛ thuu di. Kä lawyer ni diaal ti tɔ lawyer Nuɔrä ɛn i̱ ram mɔ mɔ lawyer yɛ i̱ dhɔl a walɛ. Mä ji̱ lawyer. Mä yi wä gɔ̱a̱r ɛ ji̱n muami ɛ ji̱n lawyer Nuɔrä yɛ i̱ dhɔl. Kɔn a 2013. I̱ di nä dee case lɛp kä South Sudan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛk kɛ gua̱th dee case lɛp, ICC dee case dee lɛp thi̱n. America dee case dee lɛp thi̱n. Sweden dee case dee lɛth thi̱n. Geneva case dee lɛth thi̱n. Tekɛ international case gua̱th te lɛth kɛ case thi̱n. Ɛŋu thilɛ ram kɛl mi bi raar i̱ case lɛth. Yɛn Molana ni diaal kä Molana kɛɛliw. Rama ay kɔkɔn. Takɔ kɛ hope kɔkɔn takɔ kɛ Molana ni te i̱ gɔ̱a̱r. Hey. Kɛ doctor diaal te i̱ gɔ̱a̱r. Aha. Connection ni ti larɛ kɛnɛ nikä. Ko mi tɛkɛ duel wal mi lɛ di thi̱n kä America. Mi tɛkɛ duel wal mi lɛ di thi̱n kä Canada. Tɛkɛ duel wal mi lɛ di thi̱n kä Australia. Maari kulɛ connect. Maari kulɛ lar kɛl ɛn kɛ nɛy tɔ. Mi ti kɛ riɛl cäŋ kɛl dɛ ti kɛ wal te dee no̱o̱ŋ nɛɛku. Ɛ nikä. Kɛ nyɛn zaman dɛnɛ. Ɛ zaman ma ɛn raan luaŋ ɛ tɔɔdɛ te ji̱ mɔ. Ko̱r kɛ nyɛn zaman ɛ. Aŋänɛ nɛ. Kuenyni rɔ̱dan kuäär. Mɔmɔ kuäär community, mɔmɔ kuäär nuɔrä, mɔmɔ kuäär mɔmɔ universal, mɔ thilɛ ɔ ciɛ nyiŋu, kɛ ciɛ nyiŋu, kɛ ciɛ nyiŋu, kɛ ciɛ nyiŋu. Kuäär mɔmɔ kuäär nuɔrä. Mɔ bi ri diaal ba kɛ lär ti rädɛ. Mɔ bi gɔɔy nuɔrä diaal ba kɛ lär ti rädɛ. Mɔ bi loc nuɔrä bɛ cum bɛ ŋuɔ̱t nuɔrä nyɔk loc thi̱n. Bi nuɔr tekɛ plan, bi nuɔr tekɛ secret. Bi nuɔr tekɛ tia̱a̱. Mɔ nuɔrä. Kuɛth kɛ näŋ key ka ŋa̱c lam ŋa̱c ɛn key cam kɛ näŋ key. Ka nuɔrä. Mɔ nuɔrä. Cam kɛ näŋ key kä tekɛ kua̱t ɛ a kam yɛ Kuoth. Bi mänkun jal a mam mäni nɛy. Nɛni merkiɛn kä social media kɔn kɔ mer kɔ tekɛ yaw yaw ɛnɛ. Ay ji̱th ŋi̱th waŋ thok lɔc ɛ kä mät. Banɛ riɛkdan guic. Ko riɛk ɛmɛ yɛ zaman bi naŋ bɛ thuɔ̱. Thayari ti liak kɛ nɔrdiɛn bikɛ pen. Thayari ti liak kɛ nɔrdiɛn bikɛ pen. Kua kam nä mut. Ɛ nyɛn kam kɛnɛ thayar piny dɛn ɛ la nä mɛ te mäc tin te ya naŋ kä kɛ. Ɛnɔ ti kɛ gaat te inin kä Nasir ɔ. Yɛ mi liak na rɔ̱diɛn minister ni liak kɛ rɔ̱diɛn. Liak kɛ rɔ̱diɛn, aha, liak kɛ rɔ̱diɛn kɛ Uganda ni. Kä ŋa bia ti kɛ mal, bia niɛn kɛ mal, lakin ɛ walɛ mɛ lɛl ɛ car ɛn. Ɛ nuɔr lɛl ɛ ti kɛ car. Lɛl rɔɔdu lɛ guiy la ram mi dɔŋ. Nhɔakä yɛ yɛn ɛ mɔ nhɔakä ŋä mɔ. Nuɔr ɛmɛ gɔaa. Ɣöö ji̱n ɛ ji̱ nuɔr ɛmɛ gɔaa. Gɔaa ɛ ɣöö ji̱ nuɔr ji̱n. Kä gɔaa ɣöö ŋä nuɔr. Gɔaa ɛ a kɔn nuɔri. Ɛ ɣöö ji̱ nuɔri ɛmɛ thia̱k. Bi Kuoth ni nuɔrä ti kɛɛl kɛ yɛ gua̱a̱ni diaal ti tia̱a̱ thi̱n. Kä tia̱a̱ ji̱nä. Ya wee kanɛ Jesus bä ben yɛ kuëël. Ɛ kɛn te di kumɛ bɛ yɛr ɛ kuëël. Pärɛ kɔn ɛ kä. So tia̱a̱ ji̱nä yɔr ɛ nin. As long as ji̱ nuɔr. It's not easy to be a Nuer. Tɛkɛ nɛy ti moc ɛ cam bäth kɔ ya liŋ ɛ nuɔr. Ay tɛkɛ nɛy ti moc ɛ cam. So kä moc ɛ cam kɔ ya liŋ ɛ i̱ nuɔr te wänɔ. Ɛ na moc ɛ cam ila cam ɛ na ji̱ na ɛ kɔ ya nuɔr iliŋ. Nuɔr liɛp kɛ kɛ pi̱ yɛn ti di. Ɛ ɣöö bi nuɔr kuɔm liɛp kɛ kɛ lul tɛkɛ nɛy liɛp kɛ kɛ lul ɛ kɛn ɣöö kɔn ɛ banɛ kuɔm liɛl kɛ kɛ pi̱ nyin. Ti na wi̱i̱ kä pal kɛ ti ŋuan ɛ ɣöö bi nuɔr kuɔm. Nuɔr ɛmɔ gɔaa. Ɛmɔ tɛth lɔcna. Ɣöö ji̱ nuɔr. Mäni next life ba wee I will still say kɔn nuɔri.